haleluya. Masa terbaik kami Tuhan, masa aku dengan kami jalma Tuhan saya nas marohan. Damena sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabuka Bibelta sian Hebir bidusada mamuka sian ayat 5 jalamar haujunga di ayat 10 tolu nagabi jamita di ari hananaik nituhatta Yesus Kristus sadarion tajaha margati sorin laos tapai hutihut hatani debata songonoma didok aitu suru-surua dia mah ya didok anak kudoho sadarion doho hutubuhon manang ahudo gabe amana jala ibana gabe anakku didok donian taringot tuaka suru-suruani ibana mabahin alogo suru-suruanna api namar jibur-jibur do parhaladona dihaholongi hodo hati goran jala dihagigi hokodo hajahaton alani ido dimiakot debatami miak kalalas dirohatuho ale debata sumurung asa tua kadongammi magodo akai muse alai totong do mia nanggoho laho buruk do isa luhutna songonulus alai tu suru-surua dia mahya didok hudul maho tu siamukon pai mahupa hubahen akamusum sidegi-degian nipatmu ido sahatna horas madihita saluhutna damang dainang nani haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus apalah di bagasan sadarion luhutna akana porsea marlas niroha sada ari reado yanggo ari hananaik ni Tuhan Yesus alai suku-sukunna boasa holat ditiki natal songon natorok par minggu utoropan par minggu ditiki mar natal Desember maribak ko diari hananai damang dainang moloholan na sorang do Yesus di portibion ahalapatan ni sarupa do moloholan na taboto Yesus sarupa do moloholan na tatadda Yesus jala boloholan na tarsilang do ibana ahamalapatan ni jala bolos holan namate do ibana tataringoti muse ahado lapatan ni molo holan haheheon na do ahamalapatan ni molo soadong ari hananaik danggabe adong sada jaminan nama dok ia Yesus Kristus na tubuh na tarsilang na mate jalana hehe ido Tuhani nama naik tu surgo dang ala ni jolma ibana naik tu surgo alai binahen napa tuduhot do
ibana debata namarhuaso. Dang boy portibio dinalaho mangihot ibana alani dosana. Dang tarbahen di portibion manaha di ibana ala ibana do debatana punasa portibion. Jala ido nadikuari sasitongna debatado raja debatado na punasa luhutna aka na adong di bagasan portibion termasuk aka huasona damang dainang dang adong tu suru-suruan dia molo adong nama dok Tuhan Yesus suru-suruan molo tung di dok hatani debata nasinuru ni debatado Tuhani ima Yesus Kristus alai dang nagabe madok songon suru-suruan ibana manang suru-suruani ala ibana do debatana sasitongna laos diguari ibana anakna nasasadai laos ido na patubuhon songon pangatusio dihita sian amongna gabe anakna sian amongna ido anakna laos ido na patuduhon dihita nuaing bohado hapor seauta taringot tu Tuhan Yesus na tahaporsiai molo haporsiaon nasing dangapala along dope natar kuar na dihaporsiai nakok tu banua gijang alai haporsiaon ni Yahudi ima bolo tatadai bana si Melkisedek raja ni saluhutna raja nadong di portibion malim sian saluhut na malim nadong di portibion jala Yesus Kristus na didok mangihuton horong ni si Melkisedek namar lapatan ibana do malim diganup na samalim ibana do raja di atas ni saluhut na raja damang dainang molo dikuari sasitongna hita akana porsea di Yesus ikoklop dosa sitongna mulai sian nadi baga-baga hode bata Tuhani Mesiasi sahat tuna roi bana sahat tuna tarsilang ibana sahat tuna mati ibana sahat tuna hehe ibana sahat tu na nakok ibana manang manaik tu banua gijang ikon klop ikon sude ikon sadado pangatusioni di aka na porsea alana tu hatta dakolan na seorang dakolan na mate dakolan datar silang alai dohot do nama naik ate dohot do ibana nama naik atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus di bagasan sadarion dipaingot hatani di batahita asa toto kita mangulu diganup nasa ha nanaik na mangulu di bagasan ha nanaik ni debata berarti mangulu hita nama kaholongi hati goran mangulu hita di ha nanaik ni debata mangulu hita nama gigihon akahajahaton nakaning didok disi muse tarlumobi tua kapar haladuna namar jibur do akapar haladuna ahado lapatan ni molo parhalado molo ngamulai malas ngamulai ibana songon namaol tupak kobasion tasitong na nga si sukunono iko marjibur do lapatan na iko torus ibana galak iko torus semangat iko torus patuduhon luhutna akan adigan jadi bolo tadok ibana masuk jam 10 parhalado di jolo citiruon iko parjolo nia sahat ate asabui luhutna dinggan dangga bisi pai mau alai iko parjolo do ibana gabe sitiruo disi damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus
Songoni dia ka pembangunan ni huriatai kom marjibur-jibur do semangati. Aha mana taida nuaeng. Aha do sapot tatusi. Aha do kepedulian tatusi. Holan nata paida-ida do songoni amanginang. Huriani ise don, huriani de bata. Ise naboi dinalaho manguruson. Ima akana porsea di ibana. Aha baheno tapa majuho kuria tahun asamar sangap debata pasobot tado kotor gereja tahun gabe marlea Tuhani dibere kala akan lewat halak majo tadok ate halak majo tadok basongonod do hape gereja ate songonod do hape ate leas nai atar songoni hape Tuhani ngau mangaleho dirina naung paradeho ninganan di Banua Ginjang di siamun di debata ise boy mabalosi nanggo di parar jahoba debata nanggo di parar jahoba debata marhite huriana gugutta iko perduli dohi tadis iko tarida kepeduliani mauliate di damang doho dainang kita saluhutna naung perduli disi alai gudang dosa kita nababiar dinalaho patupahon nasa nadinggan mabiar tu dirina mabiar tu arisugut mabiar ibana tu masa depan niganup nasa keluarga mabiar ibana moru nasian ibana dang sihabiaran ya manginang dakya moru pasu-pasu ni depata dakya morui porsia dohamu si Job nama mora si tutu na porsea si tutu do ibana na mora si tutu na porsea si tutu aha nama satu ibana Roma si bolisi disegai galup na saulaunda dang debata nama digai Laos ala diboto ibana doi martahan ibana tu debata nang pe ikon marsikor ibana ma partahatoni saunari godang dohala namar pikir ma partibakon bohaman waing molo songonon amanginang hitado na ikon patupahon akan adinggani dipangido debata manaik Tuhan Yesus tu Banua Ginjang ditonahon ganup nasa hatanai ditonahon ganup nasa si pangajarioni asa jongjok kita di hati goranna asa jongjok kita di hasit tonganna asa jongjok kita mangulahon luhut nai marhalalas niroha dihitana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus aha didok di ayat 10 ho ali Tuhan paujak kotano od di bulanai jala jadi-jadian di tangam mudo parlangitani mago doa kai muse alai totong do bianang goho ai molona di portibio salpudo sudeo harungolu tapi salpudo siap portibio alai debata nahot rodi saliling-liling na debata naikon manontong rodi saliling-liling na di bagasan parngoluon dia kana porsea dang nagabe akan adong di portibion hot lokot pataruhok kita tu Banua Ginjang tau alai Tuhan Yesus Kristus sido sadiri daro mangalap akada porseai Tuhan Yesus Kristus sido naro tu aka namangoloi ibana damang dainang marhua do Tuhanin waeng manaik tu Banua Ginjang haporseo tamadok dina paradi huninganan las niroha saliling-liling na diaka na porsea di ibana songo dia doa kana porsea di Tuhan Yesus na hehei namangulahon lomoni rohana namanotong makaholongi ibana
ukolongar rohana di debata maribakon nadong di portibion, ukolongar rohana di Tuhani na mangaleho ninganan saliling-liling na ikon saliling-liling na doibana makaholongi debata maribakon napi nasupasuhon di debata di bagasan parngoluonta. Makana dido songon sape-sape balunom mui sude ay tutupon di debatado no sude portibion balunon di debatado songon sape-sape portibion lausal pudoi sude ate gabe mubama alayang goho laus tong doho dang masohot akataumi dakya muba dakya maradi tahun ni debata ate alay manotong rodi saliling-liling na iseme anon na mangai di saluhut na iseme natotong marlas di roha di siamun nai ima na makahanguluhon na pinangido ni debata di portibion laos ido na makahanguluhon di siamun di debata las di roha saliling-liling nai damang dainang nunga di pasahat itu hita nunga di pasahat debata anakna Tuhan Yesus Kristus nama naik tu banuagi jangi di pasahat tu hita Tuhan isa diri pasahat tu diri na tu hita bohado hita pasahat tu diri ta tu ibadah atong damang doho dainang pasahat tu diri tu debata ima nagabi pilihan na mangul pasahato diri tu debata ala debata na puna sahita pasahato ta diri ta tu debata ala ibana na margogoi hok kita jala ikon disiamun na dohita paimatalu musu ni akana porsiai musu ni debata musu ni ganuk aka nadinggani gabe si dege-degian ni patni akana porsia isedo musuta manginang isedo musuta sibolis dang si botol listrik ate unang gawe sibolis si botol listrik gawe maralo kita tu si daong ale alota sibolisi alai dang tarbahe kita mangalo na manginang ngabadabu jolma itu bagasad dosa harus yadam dohor si hawa nasomar dosa di mulana boy madabu ibana tu pangelailan di sibolis namar bisuk si tutudu ibana namalo jalan napistar jalan namar hagugoon pataluhon hagugoon ni jolma alay damang doho daidang isedo naboy mangalo ibana holat debatado atongi komardongato debatado hita di bagasan hasitongan nai namanggigiho na kahajahatoni namanggigiho na kahalebaoni asaboy hita hot di hasitongan ni debata asaboy hita hot gabe si parmonang muse laos si bolisi gabe si dege-degian ni pantang damang dainang na baru-baruon jala viral si tutudo nanti molota tutup barita na parpudion ima nadong di Depok di Makobrimob ono palak ikos salpu hosana jala 5 halak sian na pudasa pangkat sahalak na merasa marpangkat na merasa punya izin ate molota parrohaho de ahadosit na tapikiri di parnguluota molota bahen ha porseauta mangatusii hira-hira bohado pangatusion na ahado na tabuat siani holan na tabo todo na masai daw napajongjong hati gorani akan naung dilihod debata tugas tanggung jawab
ikonadupan na maragam akapabahenan ni parjahan. Laos boha pedang boy kong kalikong na dinggani si partigori dohot akan na hurang dinggan. Dang boy kang kalikong par di surgo ate dohot na kahanguluhon nguluni portibyon na ikot tu naroko paju padosian naroko dohot na siya surgo daw ditikiro Yesus tunasahalak na hasadaran manang na dibongoti aka sibolis marhitebegu dohot sibet sebul itormohok do sibolisi saunari bohado perasaan di akana porsea bolo pajupa do akana jahaton mohok do pakilala atta molohita majo na di barisan ni hasitongan di barisan ni hatigoran di debata mohok do perasaan na pajongjongon na do hasitongani manang pasopon na molo tayengot epistel di hari Minggu naung salku ahadi dok iko pajongjongo do hasitongani iko dohono do hatai di naune doho dinaso une artina kana porsea boydo mangulu manang didia pe alai ha porsea onna dakea ibana muba alai hot do rodi saleleng-leleng na dina baru-baru onna masai di Depoki di Makobrimopi molo tu hamisa diri dapot pangatusion songonom mahape bolo pajong jokon hadameon hasitongan akan adinggan di tonga-tonga ni portibion molo roma tu hitan waeng alai senggia mau nang ro alai molo tung pero di dok matu hita mau jadi Kristen harus menderita. Kalau mau jadi enak-enak jangan jadi Kristen. Nasaha imana turupung tanah tajomi singali-ngali ado bahenota sahat tu si maju hita borhat molo binereng namasa dapar pudion ala binege memang luar biasa saya di studi bayana teh inna alena pasti tabereng mamusian non perkembangan berita mudah-mudahan dapat ngasahat turukung tak manang ngain nabi songonon kau mempertahankan Kristen atau kau melepaskan kekristenan damang dainang saat 1 jam 5 pagi mahami mencoba makorek informasi tarengok tusi nasuku holani dilului kami penasaran situ tuduh kami puasa nuai kesongonon HP memang latar belakang di namangula hodina di si memang sian aka barisan-barisan nasomar lomoni rohado dihitam atau ngamanginang tantangani nungabalka diorai negara tadon waeng hati jala talu dunasida di pengadilan jala songoni nang ISIS boido manang diorai portibiope alai boido margati gowari namuramai alai sonnari mananga HP namasa di bagasa parnguluot tahun molotung sanga kasisian di debataat sisian di Tuhan Yesus Kristus mabiar ala nakok guruna tuban wagijang ise mamanguluhok kami ise mana mabuak kami ise mana manggurui kami di hasitongani ise do debata nami amanginang molotung nakok pe Tuhan Yesus tuban wagijang dang nama dok dang didongani behita alai didok hatani debata hudul mahotu siamukon
hudul maho tusiamukon. Tui sedidokna parjolo tu Tuhan Yesus Kristus. Dungi dipangido tua kana porsea hudul maho tusiamukon. Pai mahubahe nakamusum sidegedegean di patmu. Taludo surian non hagogon di portibion. Taludo suria kahagogon di parjahatido si polisi. Alai si parmonang mahita dipangido. Unang mariswang hananakok ni Tuhan Yesus tu banua ginjang ia manginang. Unang mariswang inganan na pinarade ni Tuhani. Sarupa dohok partangyangan. Tadok majo Tuhani neng patupahon majabui hita di partangyangan. Ngadi pabula be lage tiar. Asana hudul lisi tiar-tiar pasarian nak. Alai dang adong naro sotung kecewa Tuhani sedia di boto harorona dang songo zaman nuaeng ora samang ora sinang ngai dia mu ngai dalan idalat tu kamar mandi dope neng mertepian HP hola pargabus ate unang gabe sampai songoni unang tapakke media-media na canggihi gabe mangototoi kita sendiri ate mabahe kita gabe talu binahen ni akan hurang dinggani damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus somonima debata di surga somonima Tuhan Yesus na paradeho ninganani nunga di ida hitanu waeng takas sian na tubuh na solak kita tu portibion sahat tu tikion ditanda debatado hita takas itu tu jalaboto onna do ise neng bongon tu si alana ganum akana porsea lam martaba tiki lam martaba umurna lam martaba aka nadinggana adong dibana napatuduhon lam majonok ibana tu debata lam majonok ibana dia kasakap ni debata nunga di ida Tuhan Yesus pos marohata manginang sudedo hita di igil Tuhani asa bongot tu parsaoran naung pinaradinai inganan lasni roha saliling-liling nadui atong molo disukun hami parsidohot do hamu tuharajaon ni debata alusna parsidohot dohami molo di suku kami ahama tadana naung parsidohot tamu tuharajaon ni debata olat nion ulah honon nami ma akan adingkan ima rap alusta dakolan alus muna termasuk dua alus nami ikon sahanta dohita sauluan dinalaho patu pahon akalomoni rohani debata atong di suku kami mahita luhut nang parsidohot dohamu tuharajaun di debata parsidohot dohami ahamata dana dihita manginang naung parsidohot kita tuharajaun di debata olat nion ulah honon nami ma aka nadingkani marsangap ma debata tolhas mahita tuinganan las niroha saliling-liling lain molo marsada hita dison sisada tangiang sisada pamujion sisada las niroha sisada ulaun nadingkan sisada holong niroha holong ni Tuhan Yesus Kristus sadado muse hita di surgo inganan las nirohai rap mahita mamuji-muji Tuhani rodi saliling nililingna amin martangiang kita mauliate madihoale Jehovah ni bata nami naung pasahaton sada hasitongan haporseal naung pasahaton ganup nasa akan adenggani dihami dang na porsea hami yang gohola porsea di jolma manang dihajol mau
alai porsea do hami Tuhan nami Tuhan namar huaso do di banua toru di banua tonga sahat ro di banua gijang namanggom-gom luhut na nasapar ngoluon napatupahon luhut na ganup nasa nauli dohot na denggan singhangoluhonoton niakana porsea mauliate madihuale jahuba di bata ido bahet dang mariswang ganup akana porsea diho dada holan mangulu ibana di bagasan parsaurat di portibion di huriam alai marsaur dosogut taduan ima di inganan las di rohai saleleng-leleng na satok kidohami Tuhan mamuji-muji ho di portibion parar mai gabi hasangapong pargogoi hami Tuhan mangarade ho diri nami jalai kokodo na gabe dongan nami mangadopi luhut na akahajahaton ni portibion dang talup ni gogo nami mangadopi Tuhan dang tuk bisuk nami bisuk ni hajol maun nami dinalaho patupahon lomoni roham alai marhite gogo holong habisuko nabistaran nasia koido ido Tuhan na dipangasahok kami atong homa totong Tuhan na manggonggomi ngono namion namarhuaso di bagasar roha pikiran nami nang gogo nami pake mahami gabe ula-ulam na denggan ula-ulam na gabe sitiruon ador sipai huti-huton diluhutna akapinopar na pinalumehommu diganup akana porsea diho atau ngali jahuba di bata nami naung marhabang sadoho di banua gijang patu pahoningan ani dihami tutudang tarbalos sami luhut na Tuhan alaya jari hami tiup tangan nami ogomos Tuhan asa ulang manipil hami tu siya modo tu siya birang alaya sama noto kami madohot tisa luhut na ganup akana pinangidom tarbahe kami Tuhan mamuji pasanga poko di ganup nasa gulmit ningolunami pargogoi hami nasa akapangulani huriam pargogoi luhut na karuas ni huriam keluarga ni huriam jalaramo tiganup nasa parngoluon namion hupasahat tami matuho asaho manugu-nugu hami sahat rodi inganan salileng nilelengna nabi narade ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di pasahat ma tupunguan ina manang PPR pasahat kon edi puji-pujian